Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Wan-nazi'ati gharqa. Agsapataak kadigiti anghel nga gumuyod nga agparwar iti kararwa, babaan iti sobra nga kabayolente. Wan-nashitati nashta. Ken kadagiti aginnayad nga mangparwar. Was-sabihati sabha. Ken kadagiti nalamuyot nga aglanglangoy. Fas-sabiqati sabqa. Ken kadagiti agiinnuna nga agkikinamat. Fal-mudabbirati amra. Ken kadagiti mangiururnos iti bambanag. Yawma tarjufu ar-rajifah. Iti aldaw nga iti pagpuyot iti trumpeta ket maging gined nga napigsa iti lubong. Tatba'uha ar-radifah. Kalpasan na, sumarununto iti may kadwa. Qulubun yawma idhin wajifah. Iti puspuso ti tattao dayta nga aldaw ket agpigirger. Absaruha khashi'ah. Nga nakababa iti matmatada. Yaquluna inna lamarduduna fil hafirah. Ibagada, pudno nga ta nga agsubli tayo iti sigod nga pannakaikari tayo iti si bibiyag. Aidha kunna 'idhaman nakhirah. Uray no na rumek-rumek tayo nga tultulang. Qalu tilka idhan karwatun khasirah. Ibagada, no kasta dayta a panagsubli tayo ket panagsubli nga pannakapukaw. Fa innama hiya zajratun wahidah. Pudno nga may santulaeng nga panagriyaw. Fa idha hum bis-sahirah. Ken kalpasan na, makita da nga addadanton iti rabaw iti lubong. Hal ataka hadithu Musa. Immay kadikeng kanday di istorya babaan kin ni Moises. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. Idinayaban ni Apo na isuna ijay sagrado at tanep ti tuwa. اذهب إلى فرعون إنه طغى. Mapangka kini Firaon, pudno nga sinalungasing na iti amin a bambanag. فقل هل لك إلى أن تزكى. Ken ibagam kanya na, kayat mo nga malinisan iti bagbagim. وأهديك إلى ربك فتخشى. Ken iwanwan ka nga mapan kini Apom, tapno kabuteng mo isuna. فأراه الآية الكبرى. Ken impakita ni Moises kingkuana dagiti dadakkel nga milagro. فكذب وعصى. Ngem ni Firaon ket inlibak na ken simmukir. ثم أدبر يسعى. Kalpasan na timmalikod iso nga impapartak anang iwaragawag. فحشر فنادى. Ken inayaban na dagiti tattao na ken sanan to pinigsaan nga insao. فقال أنا ربكم الأعلى. Ken imbagana, siyak iti apuyo iti kangatwan. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Isu nga ni Allah ket rinabsot na isu iti panagdusa. Gapuday tangi na udi nga imbagana ken iti imo na nga imbagana. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Pudno nga ditoy ket adda iti masursuro nga pamagbaga para iti sinuman nga adda iti buteng na kini Allah. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. Narigrigat aya nga paraswaan kayo no ikumpara iti langit nga pinaraswa ni Allah. رفع سمكها فسواها. Ingato na iti bubida na ken sinukad na. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. Ken iti rabiina nga kinaluban na iti sipnget
Kun iti agsapa na nga pinarwar na iti lawag. والأرض بعد ذلك دحاها Kun kalpasan na inyaplag na iti lubong. أخرج منها ماءها ومرعاها Kun pinarwar na manipod ditoy dagiti danum ken taltalon. والجبال أرساها Kun dagiti bambantay nga natibker nga intanem na. متاعا لكم ولأنعامكم Nga probisyon nyo ken benepisyo kadagiti taraken nyo. فإذا جاءت الطامة الكبرى Ngem no umayto iti kakarwan ken napalalo nga kalamidad. يوم يتذكر الإنسان ما سعى Iti aldaw nga malagip ti tao no inya iti pinagrigrigatan na. وبرزت الجحيم لمن يرى Kun iti apoy ti impyerno ket nalawag nga makitan to iti tunggal maysa. فأما من طغى Kalpasan na para kadagiti limabes iti amin nga bambanag. وآثر الحياة الدنيا Ken pinili da iti biag ti lubong. فإن الجحيم هي المأوى Ket pudno nga iti apoy ti impyerno iti pagyanandan to. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى Ngem para kingkwana nga mabuteng nga tumakder iti sango ni Apo na, ken tinenggel na iti bagbagina, babaan iti panangaramid iti dakes nga tarigagay. فإن الجنة هي المأوى Pudno nga iti paraiso ti pagyanan na. يسألونك عن الساعة أيان مرساها Damdamagan da ka tunggal iti oras, katno ti kusto a panawon na. فيما أنت من ذكراها Awan iti panakaamwam maipapanditoy. إلى ربك منتهاها Kinni Apom laeng iti amin a panakaamwan. إنما أنت منذر من يخشاها May sakalaeng nga tagapamakdaar kadagiti mabuteng ditoy. كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها No makita danto dayta nga aldaw, ket kaslalaeng agmalmalem wenno agkasapaan iti pinagbiagda ditoy alubong.